Bokajan along forest atum aron repen kepon kang hu seguna thengpi kinep dun. Rong bari marong ke boydet arada tumapan pekar om kiron. Harsing kram sa Panselonijan Northeastern Forest Range along kinang toynang ni nilip along Cheroktok arong asar lapen hampang asong atum. KarbiAnglongLIVE Karbi Prime Time bertang ton pen arjupanikta. APDCL atum kitar danger atar pang thek kitar pensi seguna thengpi kanghu. Eastern Division Bokajan Forest Range angkang Bormanthi Bay arong pen Tata DI humni aron repen seguna thengpi kanghu kinep dun long abirta long dun thengpi kanghu ketarlip agari kachingnang. Birta ki long dun atengke Bokajan hawar thengpi kanghu kilit nai abang phu atum kedamtang matijong ni phai krep hopen ketrok pajoni Bormanthi adung malompen Forest atum ke thengpi Tata D atheng no along APDCL atum ke tarpon danger pu atar pang thek pabonsi seguna thengpi kanghu birta rong asor atum pen thek dum long si raikom saikhi mate ingnam raikom saikhi atum aphan birta pachini pon ating si nepon long lo. Bokajan Forest Range Ranger Serlin Bepi ke Japon along kai keta kachirok tok ke doajok si piniani laso seguna thengpi nepon long upusi ingnam raikom saikhi atum pen pachini pon lapen ke nepon long seguna thengpi kadukawe lok bengthongkep safety pharoi si andoji lapen pithia long ador lak isira achitim anador doji labangso ke nepon along driver pen Tata DI AS03CC 3431 lapen AS09 BC 4427 nepon si Bokajan Forest Asahem along Dipon Koklo. Bokajan penanan terang KarbiAnglongLIVE. Karbi rong barim Lahorijan Dimapur abordar mate aduya hoy arong non kang samapor lapen Christmas ningkan ban ningkan kimi amen pen rong barim arong ke do tip ke boydet arat aphan pekar om lapen sang jangthu dali ingti lapen kaprek ason kiron pon. Bangso kiron pon amay along abarim amay pumolenteron methang jongjong akhiada chinghon he pin pen pekar om kadugawe don trokner kep atamaphan pipajer pon long laso long violet bp sidami methang jongjong akhiada chinghon he pin pen sanghan jangthu dali pen kedanglo penangana son pipajer pon long lo maya long molenteron maipu rongbarim violet bp VP rongbarim desoy teron assistant secretary rongbarim waisong terang Bisnu Lekhe projen terang pen kecheng lok pinangan Karbi rongbarim adonomi karatum ketong donsi RD pidun Karbi rongbarim lake Dimapur a border Karbi rong kethenai lepute lata isiarong molenteron mai phupen lamthe ki paklang pona tengke Karbi rongbarim arong ke sengalong Karbi Anglong Autonomous Council ke cari CM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong atum nang kachirap nang kachitodun apot kachuro pon lapen kewang jiani Karbi Anglong Autonomous Council pen akirap nang kipi ji mate kipi akenang sot mate nang rabdun thu bom ji pusi kachuning ristame padopon arong lo danaga sengcheng lo sinon kedam tang aning kam stame ni tumla pusi klem bom wang bom lo pening lithat stame pini tarik trainer cap 2025 ani stame ni tum da Karbi rongbarim long wang si tum Christmas lo amate tum kaching room pen kaching ki je than asona sai si deng pon lo asi ni tum da Karbi rongbarim long non do bom kapathir tang la pen kawe nai nai tum phan ni tum asap sawer stame president bencheng lo pen tum committee pen along tum phan dak non do bom penangan tum cethagar lo
lasi nilitum ki ma thadam bangke ajat le puta society hanlo ke chenge society jong si vet ilitum united do theglote baki politics ka do kawe ke secondary man ji apen hala dakta ilitum ining thin si vet do unpo sa non bangke ilitum arong tin mata dhorom farule etlu ilitum Karbi Anglong ang parte Karbi Anglong pen muslim ta ki dupo kafre ka dhorom ane do elo lasi non Christmas a thepi pen le nilitum ki enpon la puta kalilo ningkan ban lo lapen non ke munitum sok ke rod ka do kawe sok ka chi oita ke tang lo masinil tum pini pinangan tum phansi hangchot lo pini pen adhek tum ke nanne kam chong dat pen dang lo ka do kawe la son do la pen hello wing pen dak long linang en dun tum da do alang li tum ta apor ka duri la son da do sta dak do vera tum mansi nil tum bikhe koila pekar om pen dang lok la ko pipi ma ke la ke ini tum han bang nil tum da chipi bon pedal dak mane aju phirlo rong barim long nil tum ki dura pet ko mama si nil tum identify lo masi don sari kuri bak dota hai la so teng si nil tum pini bang nil tum pajut etun edelo pini 50% nil tum ron pon lo aku ron pupo Sangti di pen presenterang KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo durmia hi thi koilamatia long chirok tok arong asar la pen hamphang asong atum pen pherangkya mai phapon bangso pherangkya mai ke phapon along Silonijan Northeastern Forest Range along in charge Harsing Kramsa aphan ke nang toy nang ni pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang aphan ke hang padopon Lason si alang litumben kaning jepon ke Harsing Kramsa aphan ke Silonijan Forest Range along ke nang ni lapenda ke aprang pen ke do ACF pranaptiron si puthot padothunang ji pusi alang litumben hangpon lasi Harsing Kramsa aphan ke ladake nang toy nang ni athemalang li ke claim ke dam setami mimi pusi jongpon jongsi patoi te pen nang toy det plote akapre ga sayang deng setami dengpon nang kok puputa alang litumben ning jepon Council revenue puseta Karbi Anglong bangke nilitum ladak Silonian Ranchment highest nilitum thek dunlong la sila pusona munit pronot teron alang di claim kedam mission kedam tangan mane ko mane rong toma phanda kidu gela toma konane check e pala toma long scheme do ta PC pa claim lu la pusona pusa sin do phanak to nai halake ranger da gela mati tane ko pusi alang li claim on polba so kam ke pase nilit toma hin bangke chedon do thek tu teli alang li phan condemn lo ladak Silonian Ranchment kalang ni phan ke ni tum chak che jonsi council kachari sa Dr. sa Tuliram Rong hang la pen Karbi Anglong team tum alang le tumang sila bangso amuni phanang trek pipe le pute ni tungke public la pen sorry gambura rong gambura ni tum organization na hin pen chi song le pu Athi bangke la bangso arrange long ke mission na dim ako ang le la bangso housing Ramsa athai lang le la bangso na kam lang no ni tum theklong ba julong lo basana thak sila da ke mission din la bangso na akhai no lang le claim thu bom pute bonjul da ke medim ga lang le ko pahin da so si do po lo si ni tum lak wildlife sanctuary la bangso adim ra market pi theng prang kado ka we ke ka che son do lo sila basana thak si pute lang li ke no kala boson claim lo pute mo lo bangso hawara make asa khelo to mon sila gapo long pen ni tum ning oi ti paklang mangala lo athen ni tum dake wildlife sanctuary ti bokhet kulaha district lason tha kasi alang li jong si lason ni claim pon akhinu long te ni tum along thing pi thing prang ta melang li ani han li claim pon posior pon lapo lasi ni tum anti corruption ni of power hin ben ke jong phan da pon deng pon the la sila bangso along non nilitum hin pen mate nilitum la katsa song hin pen tami pinangadim corruption nang claim tanga bangke nitum no pen julong lo lasi alang li phan ba kidutang kidoboma bang ise product terona phan kidu thip nangji po bangke nilitum song pen bangke pupidem lo sitami nilitum along ladak Silonijan circle forest range along bangke ladak ke bokhet wildlife te tami dupo ko posi le bangso wildlife long kilang ke cari dia pan bangke forester chot bang sila da church nang NG ar punang NG po bangke nilitum ahin pena bangke ningke theda ma wede bini Karbi Anglong Autonomous Council kachari kon tim Karbi Anglong kachiphem pupon akang to endeng long kang ni nilitum ningke chethe akai Dr. Tuliram Rong hang phala bangso chatai pen birta
pipon iglok prabjin pen alang liphan ladak pen terek tusi non kedobom mate ACF pronop terona phansi labang swadim longke pangni thunai pasini litum sini ponlo pipolo polotang te alang leni litum ladak nili balong ki ongdung apora hut rong arar phan kirap nili tum thek donlong lapen rong asarame lapen kaprek hamphang asong dum akenang apor hut alang lepen kaching kije phang joy ke pasini litum thek ponlong lapen alang le ning mesen pasini litum thek ponlong la se alang lephan mangke ladak pen terek ponlong le lapen ini chunil poning tung labang so chatai pen akenang sor bangke office pen le Kuala Mati pen Samson inti KarbiAnglongLIVE. India President Draupadi Murmu ari dengpen kethenai handicraft aman anong e Sabina teron pi kelong ajo Karbia khaya phan isi thedung anong me kewan aphan hamren arat ning kaching duk kache hok ang thek karcho pedokpon KarbiAnglong an part of West KarbiAnglong angkang pi arat aphan nong me thedung kewan pi abang pi Sabina teron pi aphan kedam tang mati jong chekloni phai kretrok sierni KarbiAnglong Autonomous Council Branch Secretariat along OSD Sona Singh Terangpen Jalin Sik Karcho Jamek Dengpon Lason Singh West KarbiAnglong District Commissioner Sahemalong DC Sarangapani Sarma ACS Lapen District Election Officer Sami Arnika Lektepia Tumpen Ningkarong Kache Hokalam Teje Paklang Dunsi Karcho Asai Pedopon Puthot KarbiAnglong Autonomous Council Branch Secretariat Asai Hema Thengnolong West KarbiAnglong Digital News Forum Amai Pu Danieling Hila Penari Sang Ho Tum Chetong Dunsi Man Kedo Karbia Poho Pen Archo Dunsi MLA Dorsing Rong Hanga Chor Sangpi Sabina Teron Pi Pen Therangke Angno Handicraft Anong E Kelong Kache Hok Ningkarong Alam Pi Chepaklang Po Alangli Kipir Kethak Lasonsi Mir Kasemar Ason ke claim kedam ka chepadu krup ajok ajir keding kloya phi Rashtrapati Bhawan along kedo India President Draupadi Murmu ari dengpen Delhi rong sopi Vigyan Bhawan along mesen lapen man ke thenai handicraft anong e kelong ke chengsi lapen kadu kaweta hajar asai le claim setami nong e mati award ke pathik du lasi claim kachepaduk krupji aphan kachuningri pen pachini pon Sangpi Sabina teron pi nong e kelong laki surihini raing kora ke thompen surihini raing kora pi abaha aningkan rangta lapusona nong e pen ke chenglok akaprek anong e ta ki pi pondu puta pachini pon tangte Sangpi Sabina teron pi pen alam the aninga klong pen kachethan alam aji Textile and craft aputak sindili President of Award ke Longdun la craft aputak ke la phenlo nili belek news along tanangli tum arjulo arjulong lo tahai sita nili fast ke nili la son dry flower aputak la son mane hanserong setami chethan pom lom ledi hanserong setami amu ke chodet la pen akrok abangke flower bonai po la pen ahu abangke chutun po la pen jili kadu ka vela son bonai me an pen nempo setami la puson lo an pen mora setami la puson ason mani itu KarbiAnglong ke la puson flower hedi inglong pen ajada son dupik lang tangka ili niji ave pen Kivaro hormu setami kosonsi eli to mir ka bonai poma la son non tissue paper ponoi na polythene ponoi ason wara thai vejo la son mira arvo setami ili pakreng me la son dopik lang la sithan prui po la puson lo la pen anke la textile la bangke nilitum la son nili ka charli bangke la ke hem pensi charli lo door to door arong a hem si li tum ke low and loom therang anu tinta thakrai ti si karbia tumo phan mane tribal tum phan chorori un eje adon tinta thak dat ti el bangke kisuman hala city along ke kodak si ke thak ma sikiri dap eli tung ke ri thai reading ai nang ni adon tinta chivor krai anang li non hem basor punoi Hamren pen Danieling hi KarbiAnglongLIVE
Hanjang Langso Sports Association Pathua Klamalong Ingdeng Inkora Troxy Karbi Anglong Athletics meets ke pachun pon pa media phan puratiri kam amai akinang sotpu matha ponsi mai ingni ponlo labang so mai ke chari pon Jiwan Chandra Pathak Hanjang Langso Sports Association amai phulapen mai ke phalam theklar dak pen ke than pon Amit Puran Terang Hanjang Langso Sports Association Konjong Bang pensi pachini pon Pinangan lam jet hanching wai pete ponsi chedon sar pen Karbi Anglong Athletics meet Kepechun Ponji Aphan Pura Tirikam Amai Phu Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjorong Parapansi Pek Ponlo Laben Working President Jesse Pathak Dun Mai Phu Langtuk Timung Kongchun Bang Khoya Singh Tokbi Rap Chun Bang Amit P Terang Pachithang Chun Bang Bisnu Lekthe Saihem Chun Bang Rup Singh Tokbi Lapen Jamson Teron Tangka Rim Bang MSC Kadom Terang Pi Lapen Pradip Nath Lasonsi Kinang Sot Arpu Pek Ponlo Labangso ingdeng ingkora Troxy Karbi Anglong Athletic Meet Surihini Ra ingkora Phok ke Pathu Pon Adim Laki Hanjang Langso Sports Association Pathu Aklamalong Si ke Wangji Matijong ni Pha ingkora Hini Pen ingkora ke Thom Laso Arnisi Pathu Pon Po Lapen Labangso Athletic Meet ke Padu Mate ke Pathu Kache Patir Pi Pon Laki Kasa Mate Karbi Anglong Sports Association Lapen Kachirap Chetudunji Laki Hanjang Langso Sports Association Atumsi Cherap Tunpo Sang Tihidi Pen Presenterang KarbiAnglongLIVE Khatkati Police Station Angkang Lahorijan Karbi Rongbarim Adung Forlen Along Ihum Semen Kiroi Dampar Men Kachingkoi Pitajok Driver Lapen Handyman Atum Abang Aring Hu Solo Laso Hud Anke Amen Pang Tek Dun Long Le Lang Pusi Birta Longpon Birta ke long dona tengke ke damtang matijong ni phai Troxy Arni Anelo Por Phai Sia Por Ihum Dampar NL 113193 Bang Khatkati Raj Palace Hotel Adung Malomben Semen Arthang Ponsi Jalukian ke dam bomahut ke pachat pik ajok gari hejan kache pekahut ke khang un edet pena jok men chepharle phitlo kachingkoi ahir ingtang raga jok dampara long ke do semen bek pharo ke thom anta towar thokphun si hijik jo anpinlo aringa hu ke so tuma phan tong sekot ke so kachelang mate hospital along an ke so lang ponlo halapu khatkati Raikom sai khia tum birta ke longpen abiman palidun si ke do anasai sikame chepari deng ponpen klem ponlo lapen birta ke tok bama por hut an de kithi ke janga birta bangki longpon pilang bokajan penanante rang KarbiAnglongLIVE Ruwe Sini Production pen bater pipon sinon ke wang jisurhini ra ingkora trok asengkan aparman HSLC asat lang ke tok dunji amumar atumaphan kachisik bom ariso nimso atumaphan ake joy pen free coaching matijong ni phai krepor ni pen ing puponlo Loki charle hin lapuan so se paprang do nangji pu ake mang pen Ruwe Sini Production CEO malong timung lapen chelang ra perabang probang phia tumpen bater PC ke wang jisurhini ra ingkora trok asengkan HSLC mati kep asat lang ke tok dunji aphan kachisik amumar tumaphan aki joy pen coaching ki pipon labang so free coaching lake matijong ni phai krip hopen chengsi HSLC asat lang ke chengji apor anaphan si than pon po la solong Hindi English Mathematics lapen Science a subject si than pon po lapen lo ke hexel athan dang atum pen si mumar tumaphan tami than pon po lapen ke labang so free coaching along ro ke Charlie amumar lapen than bang atum kinang jiason an lapen than bang atum abai nong tami Ruwe Sini Production a CEO malong timung a hin pensi pipador ponlo lakadu ka ve pang rumpet pen bang pharoi sira phokep HSLC candidate atum aphan coaching ki pi pang cheng ponlo free coaching kangpua mayalong mai ke pha alam the malong timung CEO Ruwe Sini Production pensi than ponlo mayalong aluhi sa po mana peng pen Horace Warteron, Assistant Principal, Chokiola Higher Secondary School, Apen, KRAA, Nilip Aro, Elison Timung, Chairman, Chokiola Police Station, Maipu, AIKSU, Nilip Branch, Atum Chetong Dunsi,
Nilip aha waralong lapuson asai kimi ki klempon thegapot ruwe sini production atuma phan akiru pipajer pon lapen logi chali amumara tum tami warsai kimi ki longpen ki chali ahin rd kachi pg aphansi ki rangji HSL si asalang ki tokdun pen misenang theki wanji phanta kachuni ri padopon thu laso long ruwe sini production along kachirabdun cheparjan dangphi malini tipi hun mili teron pi clear dap ti sopi lapen rupmoti terang pi atum tami chitong dun si mai long rdp dun news report KarbiAnglongLIVE. Kardom. Hello everyone. Karbi Anglong Autonomous Council invites you to a grand celebration of its identity, the Ginger Festival 2026. Discover the journey of a world-renowned ginger from farm to market. Enjoy cultural performances, food stalls, farmer-entrepreneur interactions, workshops, and a vibrant display of our tribal heritage. Be a part of this celebration of our farmers, our culture, and our land. Karbi Anglong is blessed with rich culture, natural beauty, and one of the finest varieties of ginger in the world. To honor this gift and to empower our hardworking farmers, we proudly bring to you the Karbi Anglong Ginger Festival to be held on 8th and 9th January 2026. This festival is not just an event, it is a platform for farmers to showcase their produce, a platform for entrepreneurs to explore opportunities, a platform for visitors to experience our unique flavors, culture, and traditions. From exhibitions to cultural nights, from food courts to live demonstration, the two-day celebration will bring together talent, tradition, and tourism. So come join us, bring your families and friends, and let's celebrate the pride of Karbi Anglong together. We welcome you all to the Ginger Festival 2026. Kardom. Yoga Sona Association Hangjang Lang So Tum Pen Kidam Tang Matijong ni Pai Krehini Pen ni Pai Krepli Arni Nurul Amin Stadium Nogaung Along Kepadopon Assam State Master Games Surhini Raing Kwara Polong Nong Eka Chapalong Donatumapan Karchopon Lason si Jai Megalong Aluhi Sarpo Manapeng Pen Rajen Rongpi Athletic Secretary Kasa Kache Terangpi Masters Athletic National Medalist Himari Inti Master Athletics National Medalist Anpata Manpeng Kedo ke Thekiring Atum Chitongdun Aduntu Diliram Terang 800 meters silver medal, 400 meter bronze medal, Ruptalin Rongpi 21 kilometers 6th position, merely Teronpi top 10, Romir Bepi gold medalist yoga, Renu Bepi bronze medal, Kasen Hansepi top 5 atum apan, Hanjang Langso Patu Aklamalong Karchopon. Anparta Hanjang Langso Sports Association Hinpen Nong Ekilong Dunabang Puabang Pia Tumapan Ningak Longpen Kachuru Pajerpon. Sangti Dipen Prozenterang KarbiAnglongLIVE. Kedamtang matijong ni Paikrit Trok Arnigang sama Porlakha Sirkep Amreng constituency ke Parlo Mukhi Marong Amepkar Larsing Be Ahem Kopikoson Penoni Mi Chopidet. Birta Kilong Ting Pulote Larsing Be Lapen Achora Tumrit Kedam Eta Por Hutsi Ahem Kopikoson Penoni Mi Chodetlo. Halapu Ahem Pu Larsing Be Pen Nangkepachini Donatengke Alang Litum Penan Sota Rit Kedam Et Amat Asumar atum det si hem kido por hutsi Kopikoson Penoni Bahakelang no penajok hem ni Chodetlo. Lapen Ningkan Nisi Kechoji Asok Anta Asang Tangka Peri Chudun Chodang Puli Pukok Anta Avi Pin Lupusi Nang Pachinidun Lapen Halapu Arong Asor Pen Sitami Kisung Det Atum Apan Ningkeme Pen Nang Rapi Vek Tapusi EM Sangpi Rinaterang Pilapen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Toliram Ronghang Apan Kachuning Wi Padupipon.
Sar Singbe. Arong ke. Arong Mukim. Okay. Labang so ahem kopi ko som kan se me chulo nang li nang kithan den thegi ma. Neli kecitan dia bang ke la putih usar. Mana neli tum penan so bang henita hidup data yo ini masih he. Masih bang along arni ke citu dun bata yiri dun ma yirdam ruk lo anu sumara pansi arni ong ko penta au sumar da puyi bu tule ke cini lidat masih hem tikang ruk masih ang pare Patumir ni nambang ke hemi nang kai picak lo usumara tu lapuan colo yo. Arni asam bayi pliraji timlom sini yang so hemi cupon derlo. Amas ini tum rong ada ka chi loving. Amas ini tum pakat hegrong derlo ko sonaro komben ang sigi chulo ne. Mate temon dong sigo pinega hardip ket dong si cupon derlo ne opsiane lebang ni tum gapun thega derlo. Fiu tan ni le chuniri par pegia bangke. La pana usu ki du ki sung war side hok pun ta cholong the hab bi hek pen ta lang litum pinan subahinita pajang ri hiya na masi thang war side cholong the thang ya da the ati ka kwan ni ka chubori pen pining aso ka sang mi chu pi dat bang ni ning du pek la pen ka lang li tum ga chu klem chu dam la tem ne asabak sorkara hin pen pustame ba Sorkara himben pusame rapon pusante nyuritum alang lita sabak cing turia pan awar sai dupu lasingili akit dingatum hatala kalen lasingilitum nili rong mekar hoi pentala solama ngani Jirikin deng pen semsing inti KarbiAnglongLIVE. Lakhaing korapli Diopani MAC constituency ka parlo Jengrong Pi Arong cleared up FC Atumpen football tournament chepati dunsi championship trophy surini rank korap honong e long phodi malong chepalong dun. Lason si alang litumpen ki than pona tengki Biloni Sarupathar district Golaghat Sevaguri Sarupathar Golaghat district Santipur KarbiAnglong higher secondary Pathu Aklam lapen rongagora KarbiAnglong kadu kawe pangrum petpen long phodim chipahai ponsi championship anong e chepalong pon jai megalong jengrong piarong adat lapen cleared up FC atum cherap cheto dunsi coach Joyson Terang coach Hirmi Bongrung team manager Vidya Singh Bongrung team manager Manik Ronghang player Doan financial Pranjit Bora lapen cleared up FC founder secretary Babu Singnar, founder president Bapuram Kro Atumaphan Man Kedo Karbia Pohopen Archopon Adun Trolang Litum Pen Kaning Jepon Atenki Non Kitomi Riso Ejang Atum Rakia Hormu Pen Kache Omate Sports Aphan EC Okpran Aphan Mesen Pu Matadamsi Aning Parung Pon Akinang Sot Binong Anparta Alang Litum Playground mesen avelang sorkar pen akirap kilong dun jungpik pusi nang pachini dun lasikewang jilang ani jersey boot lapen mesen pathu aklam akinang sot hepik lang pusi chethan pon renti beginning 2025 anikan betumla Oktober penon December an musumar tumhan ki pathu pon lin kan jok betum long kho final lelo apan long kho final ke lipen nitum long flian ke nitum cipahai pon long lo lasila pangson ningarong ka cipi apan sipi nitum kado ka be pan anisan chorapet senang pasini tanda kacing bai mate kacing rum pon atege lah lo atege musumar tumhan ka khela pon mate alan tum cipaduk pik lo apan tum ningarong pik lo nitum alan tum han thang dapi mu satame alan tum ka cipaduk pen joksi pini nitum dak jengrong pi arong long isi klar borason nitum citekam long apo siningarong pik lo tan ke sila lo non apor teme itu malong kitun thap raki homu kerem arong tin ta pleng set lo tase bang hutin same lahai aputha ke apie po kiti than pe kon e tase nil tu ma bang ke chingwai lo la ke dap tim hoi pe le tu isi dak kan tu pon en pona la pen lahai raki homu kosom se ke pairi thegima la puson se pe chingwai pon lo aso ke chingwai long pen sini tum ke bikhet ke la pathu ana sini tum japon lo son japon pen pini an ke mission ke thekong lo
pini non sami non hedong kedam ladak sewa gorilong sami kedam tang ke netum sipsagor district pen dan Karbi Anglong angbong si nit patu kono labang ke hai pembang ke 10 pen sin hai pembang Sangti di pen presenterang KarbiAnglongLIVE. Tang di pini Karbi Prime Time berita ke lapan si kang ton paniklo.